Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, FEBC mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Kaˍvaˍriˍ yaꞈ awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hawˉ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh k'ai chehˇ ve, shu jawꞈ shu leˬ kuiˬ ve suhˍ kaꞈ shu ve, yaꞈ k'aw hk'a suh g'a paˍ dawˆ tuˬ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ hkanˍ jaˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, dawˇ nawˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ teꞈ chehˇ teˇ co-e, nawˬ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve te laˇ gaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve chaw geh teˇ geh awˬ pon nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˍ a yoˬ. Kaˍvaˍriˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hawˉ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh k'ai chehˇ ve, shu jawꞈ shu leˬ kuiˬ ve suhˍ kaꞈ shu ve, yaꞈ k'aw hk'a suh g'a paˍ dawˆ tuˬ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ hkanˍ jaˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, dawˇ nawˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ teꞈ chehˇ teˇ co-e, nawˬ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve te laˇ gaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve chaw geh teˇ geh awˬ pon nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi a yehˇ te leh na laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ po caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ caˇ ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ htawˇ, teˇ shawˉ le le ngaˬ hui a yehˇ te leh ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh uiˍ la mvuh la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, geuꞈ hpehˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e geuꞈ hpehˇ leh shaw ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw ve awˬ yanˇ cawˬ leh yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˇ ca paˍ chi teˇ g'aˇ le geuꞈ htaꞈ g'awˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve ngaˇ htaꞈ yuˬ leh hk'awꞈ lawˇ hk'aw keu leh maˇ daꞈ ve ngaˇ htaꞈ yuˬ baˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve ngaˇ, maˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ, mawꞈ k'aw ceh yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ k'o hk'e hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le naˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le naˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ leh fuiˍ pehˬ g'a tuˬ haˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le le shiˍ ve pa taw, maˇ daꞈ ve ngaˇ leh daꞈ ve ngaˇ chi htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a hk'e le maˇ ponˬ piˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13, kaˇ naˉ 51 te leh 52 awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui na g'a peuˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, na g'a peuˬ tehꞈ yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn henˇ yuˬ peuˬ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve mawˇ keu taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ yuˬ tawˆ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui na g'a peuˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, na g'a peuˬ tehꞈ yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn henˇ yuˬ peuˬ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve mawˇ keu taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ yuˬ tawˆ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te na nyi piˇ ve le. Awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui na g'a peuˬ laˇ tehꞈ chi hk'e te na nyi piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te na nyi piˇ ve na nyi hkawˇ chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ pa haˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui na g'a peuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e te na nyi piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a peuˬ tehꞈ, yawˇ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ ve laiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ yehˇ leh maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ shawˉ ve teˇ maˬ te leh awˬ hk'e teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ nawˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ na g'a peuˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ nawˬ hui htaꞈ htawˇ chi hk'e te na nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh na g'a peuˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ pon ngaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ na ve htawˇ kaꞈ, maˇ shiˍ na maˇ g'a tehꞈ nawˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ na maˇ g'a ve awˬ lawn chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, Saˍtanˍ lehˬ nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'awˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ na maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ shawˉ le le ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ g'a hk'awˇ yuˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ na maˇ g'a maˇ shiˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ maˇ te hk'a dehꞈ maˇ na. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ nawˬ maˇ yuˬ tanˇ ve pa taw leh, na maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ na maˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ awˬ to htawˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hk'a shuˍ shuˍ nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve pa taw, awˬ lawn chi awˬ hk'e nawˬ maˇ k'oˆ maˇ maˍ kaꞈ ngaˬ shiˍ-a tehꞈ k'oˆ leh, uiˍ ve mvuh ve nyi ma cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ na kaꞈ na maˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ to hk'a dehꞈ chaꞈ nyi cawˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw poˬ laˇ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a-oˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ ve yawˬ chi awˬ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yawˬ maˇ hpehꞈ sheˍ hehˉ le. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na g'a gaˇ ve k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ piˇ le. Awˬ laꞈ g'awˇ hui chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ na g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˍ ve teˇ shawˉ ve teˇ law teˇ law te maˍ laˇ taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Caˉ leh awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a ponˬ laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ na nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ na g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le. Ka naˉ ehˉ 52 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve le, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn henˇ yuˬ peuˬ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve mawˇ keu taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ yuˬ tawˆ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ve Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, mawˇ awˬ piˍ leh awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn henˇ yuˬ peuˬ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ ceˇ, awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, liꞈ hpu awˬ piˍ co-e ce ka ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh chi hk'e te maˍ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ce ka ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui shaw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hpaˍriˍsehˇ chaw liꞈ bvuhꞈ paˍ hui awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ mawˇ keu taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ piˍ htaꞈ yuˬ tawˆ ve hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mawˇ awˬ suhˉ htaꞈ yuˬ tawˆ maˇ puiˉ. Awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ hui maˍ maˇ puiˉ. Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ lawn awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a, yawˇ hui maˇ shiˍ. Yawˇ hui lehˬ awˬ piˍ htaꞈ ceh tiˉ maˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui shaw chehˇ ve yoˬ. Awˬ piˍ ve ce ka ve awˬ liˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui maˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ hui henˇ peuˬ ve yoˬ law k'o hk'e, yawˇ hui chi awˬ hk'e yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ mawˇ keu taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ htaꞈ yuˬ tawˆ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Hpaˍriˍsehˇ chaw liꞈ bvuhꞈ paˍ hui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui na g'a leh yawˇ hui shiˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui maˍ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ hui maˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Mawˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ yuˬ tawˆ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ chaw hui liꞈ bvuhꞈ paˍ hui chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh na g'a peuˬ ve yoˬ law k'o hk'e, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve Yeˍsuˆ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui na g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ hk'a yaw taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ htaˇ, G'uiˬsha shaˍ guiˬ k'uˉ te leh feuˉ piˇ ve oˇ ve a shu htaꞈ k'oˆ gaˬ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˬ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te leh awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ htaˇ, shaˍ guiˬ k'uˉ htaꞈ pa taw yawˇ hui yaꞈ taw tuˬ htaꞈ beh faˉ g'a ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw venˇbaˆ ponˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ yawˇ yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yawˬ ehˉ hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a tuˉ taˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e juˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ pa taw Noˉaꞈ teˇ ca htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve hk'e, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ hk'e te juˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ zuhꞈ maˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo go hk'ehꞈ chi htaꞈ g'a mawˬ ve chi lehˬ, teˇ nyi k'o, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ ve go hk'ehꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te juˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ awˬ hpfuhˆ te htaˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, venˇbaˆ maˇ k'oˆ, neˇ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˬ ehˉ hk'e hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e juˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, paw hkuˇ hui tuˉ taˇ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon tuˉ taˇ ve teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te juˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Moˉseˍ heh puiˉ hk'aw chehˇ htaˇ, vuiˬ htaꞈ te leh chiˇ taˆ ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, juˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a leh yawˇ hui shiˍ ve yoˬ law k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ beˆ maˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ te biˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ te biˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ te biˇ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caw caw coˇ caˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh chehˇ sheˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ chi hk'oˆ lo laˬ leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ chaw hui chi awˬ hk'e chi hk'e maˇ heˆ le. Yawˇ hui awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ce ka ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ce ka ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ hui te chehˇ ve yoˬ. Ce ka ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ce ka leh awˬ hk'e G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yawˇ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la poˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ la poˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ suhˉ jeˬ leh venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ hui awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, shiˍ liꞈ g'a tuˬ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ g'a tuˬ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ htawˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve aˉ yaˇ hpu shi mawˇ jeˬ kanˇ paˆ shiˍ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve laˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e hk'aw lo ve ce ka ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpaˆ baˬ hpui baˬ leh te biˇ poˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw ve Hpaˍriˍsehˇ chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chi awˬ hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ awˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te ve kaꞈ maˇ heˆ. Venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon te ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, hpu taˇ taˇ ve, shinˉ nyi bon lawˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, bon maˍ ve chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, teˇ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi ma e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ co co naꞈ piˇ sheˍ. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve biˇ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, te gaˇ ve leh te cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ ve, nyi ma shiˍ leh uˉ nawˬ nehˆ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ g'a tuˬ ve dawˇ nyi yaꞈ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'awꞈ awˬ k'ehˉ maˇ cawˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ meuˇ hkui meuˇ ve maˇ cawˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ laˇ ve cuˇ yiˍ, yaꞈ nyi co-e chaw yaˇ hui geh lo jaˇ-oˬ. Haiˬ ve leh maˇ daꞈ ve biˇ chehˇ ve nyi ma shiˍ, a ngeuˍ ve hk'e hpu la g'a tuˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve, nyi ma shiˍ leh uˉ nawˬ nehˆ hk'aw G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ biˇ laˇ g'a tuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'awꞈ awˬ k'ehˉ maˇ cawˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ meuˇ hkui meuˇ ve maˇ cawˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ laˇ ve cuˇ yiˍ, yaꞈ nyi co-e chaw yaˇ hui geh lo jaˇ-oˬ. ve, biˇ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, teˇ gaˇ ve leh teˇ cawˬ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ ve, nyi ma shiˍ leh uˉ nawˬ nehˆ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ g'a tuˬ ve dawˇ nyi yaˇ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw awˬ k'ehˉ maˇ cawˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Caꞈ muiˬ hkui muiˬ ve maˇ cawˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ laˇ ve cuˇ yiˍ, yaꞈ nyi co-e chaw yaˇ hui geh lo jaˇ-oˬ. Haiˬ ve leh maˇ daꞈ ve biˇ chehˇ ve nyi ma shiˍ, a ngeuˍ ve hk'e hpu la g'a tuˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve, nyi ma shiˍ leh uˉ nawˬ nehˆ hk'aw G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ biˇ laˇ g'a tuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw awˬ k'ehˉ maˇ cawˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Caꞈ muiˬ hkui muiˬ ve maˇ cawˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ laˇ ve cuˇ yiˍ, yaꞈ nyi co-e chaw yaˇ hui geh lo jaˇ-oˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw awˬ k'ehˉ maˇ cawˬ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Caꞈ muiˬ hkui muiˬ ve maˇ cawˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ laˇ ve cuˇ yiˍ, yaꞈ nyi co-e chaw yaˇ hui geh lo jaˇ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ shawˉ le le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi laˇ tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve pa taw, dawˇ tuiꞈ gaˇ tuiꞈ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, Laˇhuˍ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Hehˆ paˍ liꞈ, Kaˇlaˇ hpfuh liꞈ, Manˇ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ leh, ngaˬ hui naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ sheˍ. Naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Caˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇhuˍ naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ, P.O. Box 14, Ceˇ Haiˇ venˇ, 57000, Thailand chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw leh caˉ daꞈ laˇ tuˬ ve naˍ baꞈ law k'o, 084308777, naˍ baꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co cawˬ piˇ-oˆ.